Kadom nili Samson tenon lapen pineng we tok son six sidul ingdeng haro sirat trokkeb ron nerkeb lo pineng we ki chop lasi pineng we nitum tabang so solo puthot chopha ponsi pineng we sarja ka tha retired IAS officer nali phantame deng thulo kiwa po lapen do thulang dipen rompi nali phantame studio long ke bang pot deng thulo nangli ke PSLC long office secretary lo lasi jasemet pineng we nitum ka than ka chimun pong kang tungge la hello athi alam lake pini West Karbi Anglong anathu lake ayale ke wo thatlang solo lasi haladat constituency ke bithung reng thama lake West anathu lo lasi haladat nilitum asongja ki japon abang phu ake hai sir Bikram Hanse alang leke LA long a president lo lasi pini halabang so ki Japon a mayalong jasimet BJP a workers atuma bang APHLC party tu meeting do bom along la person dunamat meeting do bom ahut la person ki kham khe dunamat a person se ki pu ke ther ke hape la person namasi meeting pridunda pu lasi ke hap kopia sak dudun ko lo BJP atum han here uma mate alang tum karbi phan gaching hon dekhe population ke claim no ma mate ko mane se ka churunga chujar pena joksila person ke claim pon lo asinang lihin nali APHLC a president nili aporang pitu po la pena pisi nili hala rompi sang holo bang dam tu po sir Kardom la APHLC atu polling station a committee atum an meeting ke dolo hem arlo si ke du pusipu meeting ta setahal ada BJP a workers atu alang litum kakab khedun lapen atumi ningveta atumi anerlota lapen kipudun je Bikram Hansia ke hai phan nang lidak wang veri pu wang lote upi ni kapap kheredun kape ke therdun la bang ke hinopik lo la ke CRPC lapen IPC a ron ateng peta la ke etem upi ni sidopo lai ruela la posi la ke akis hinopik nilitum la case henopi ko posi APHLC pen ke condemn la soa incident ke claim ke ilitum Bharat India ke ilitum a law thing article constitution article 19B along ke tok ke ilitum insam jin pen ke ninghok ta meeting do me la pen lam ta chethan me jatta la pen lam ka ningye ta itum free itu ta pini ke lapen atumita lam kapaning je longle meeting ke do longle la sona kam se alang litum ke claim la ke election la hut po anta kalila election la hut anta claim nolo seta election pini ahut pen che chok titi sanong election hut anta kalila la alang litum six schedule alam si jasemet kaching wai six schedule ko pima po alam se ke tham la so hot si alang litum kapisung dun lama bangela pulo lake alang litum karbi atum phan pachini ingtum te la pulo la BJP atum baba la bongo sena atum asa kor si alang litum mandul lo athema bongo sena atum ke Nepali Bengali Bihari atum hai hui ke lake ilitum karbi atum phan ke papilu verji se aning ke hang ilitum phan murkho pusenang pulo okora pusenang pulo lapen la sosi sonsi pamurkho vernang pa okora vernang pusi alang litum kabor ilo la si ilitum phan lam ta nang paje than long le kapa feridun kadu gabe pulo tante ilitum punang kokpo athema mo laan sosia kahe not adu jilang mene
finally Jongsi. Ladakh sinang ke adun kantung la hen lo non bang ke threatening lo bangri pulo lage constitution lo already tuman ja konang pe lo dam tami e pen insam jin pen ke meeting da do tame lage article 19(1)(b) la pen article 19 clause 3 lo si putang lo Ladakh bang ke the assembly must be peacefully insam jin pen ke chirum tame la pen it must be unarmed hele kaman kali pen chingrum tame pusi hada Indian Constitution long article 19(1)(b) la pen 19(3) long putulo la pen article 19(1)(d) long make freedom of movement itum dam tame putokalo la sila soteng la BJP a party tum jong sila son ke kham khedun non ke bang jilang da do thukok pulutang te la pen APHLC a party tum phan ke theng ke chok la pen komane jong si nil tum a party la poson a pram dam nang ko pulutang te labang komal la adai chenang posak lake Ladakh pul hai association da form tame pulo lapen ke ning hok da damlong pulo to move freely throughout the territory of India anyanon ke hansia sangho to phane wangri pusi pu alang litum ko pia authority a khemeta loge do wangri pu alang litum si la constitution karkan la pen Ladakh pulo freedom of speech pen expression assemble peacefully and without arms pusi dak pulo alang litum ni tu APHLC tum ke chin de che pon pe ni litum ke ga hilege la ke aphia lam le chin de che pon pe harlong da pon pe ni litum ke ako che chok che thing na ni pusi ni litum ki pu sai se non chot kali ha captain sangma huta 1960 hotel la pohelo che chok che theng nang ne pu ai non ke kapa phiri kali la bang phiri thu me mi alam athema aphranta APHLC tum autonomous state one dep lo amad upendro rong pi aphan ke la APHLC aphan aning ke dok de tum autonomous state aning ke dok de tum anung pen do nomat apu in china pum ben theng dak la ke ha hong kram a malong si ke plang lo la hong kram along mat lo ke plang la pot non ta APHLC tu autonomous state la pen 6 idul ka pangtang akam autonomous state ke wan la so akam claim le lote idum pan un det na bosi ka pheri na pi un edet ti pan si ilitum pan wangri meeting ta dori pupu la si nili ilitum non ta chiri nang ko la pen non ta la ke plang ta ilitum a CM rong hang sang ho a constituency lo la bitung reng thema lake along a preke je plan plepin la alang li si TV lake ange alang li ke nele ke toy gali pusi ilitum a spokesman angtong ektia phan telephone bengi pu pusi pu setanon de ke toy gali bondet pini pi posi pa je plan thu det lonte atumi je plan det lo towi ta claim tang det ta pini ta claim thu lang la son ta pini da claim thu la anke kapa pheri thu jo la ting la puson I am la si ilitum ko si amunita tum komadni areng su komadni jong si thilot putang te la ke ilitum ACM ronghang asamhu tuliram ronghang si la ke claim pusi rat atum anta chini nang po Ladakh karjulong alam le hala dak non la bangso ilitum APHLC pen akke hai Bikram Hansi atum kapado dam amaya long alang litum hemar lo long si mai do lo la pen towi da la son khak si hemar lo long se lang tum mai do lo hala komane BJP a workar hemle ke dam ke do dam bor ibu da kali ilitum APHLC aphan aning kaching sampen nang ke hang alang litum hemsi mai ke pado dam la ke hala tum han thang na pasik sak se pin lo la pen pini le thota la son thak thak si hemar lo si mai do lo amat hala BJP along gunda tum hala tum banga chuma thake nang tum Ladakh meeting nang ke do ke development aphan ka kham khe APHLC atum ke kum lasil development aphan APHLC atum ka kham khe ku arni siba APHLC pen komane abang hu ang ho pen kaningje la so alam nang litum kaduk kawe tame arjulong loma
APHLC atum development nang claim ripu kona ne pen nang ningje dolo marne siba jong si dolo plote ang thek nang paklangon nilitum APHLC ke development ke nang po holo non ta development ka ve si towar anta raklablo dolong anta avederlo school he manta desk bench anta avederlo lahai nang claim on development APHLC tum ke lahai ke welcome lo claim ong meong lo development claim ripu ke pupe amat APHLC phansi nang tungge development ka khamkhe atung pusi akoi nang ipi towe tan tha lapen pini analo tan tha Aku development ke hedi lake kitab long tatok lo development ke munit tum aning arlo pensi ke cheng Kalang. aning arlo jong si thang davidet lote kachini thang davidet lote as binong a development ke klemun elu claim on el Athe to war le aki mesilam si tahedi kiddu katum ke la aking mesi damnang ligi ke Damnang ligi. gari ke do tum si solai chochi to war le metru sen sita Kalang. anke ili tum ke kidduk si karbiang lo ke kidduk si 90% aso si Kalang. Haruang bong pen trok sir kep aso si ante hala tum han ke rapji ke aning arlu kapachini akam claim de tike ahok a development ke cheplang pelo la pen aku hala tum pulo hala ke hangdun jo kapatik dar ka kham khetu alang li tum phan ili tum APHLC tum arjulo pisol no nang tum nang claim dun la son pu ni tum ge lo teng pe se claim pu lo ke o ni tum nang claim dun de te CM ni tum han nang check variety ti pu si ge pu si pu kalang aju pang thang ni tum han nang check variety ti pu si ge pu hala tum ki pu ke la son ahok alam lo la hala la tum si ki pu ke alam pene nang tum ladak mai nang dolo nang tum ke arjan chene po social media long look plot lipo pache thang lipo angke ladak arong ke ni tum arong ke anong juno dak po CM ke thang development nang pipe dat po ni tum phana in check po pusi ki pu alang li tum ang hopen li tum APHLC claim bang pu asongja po tum pen ni tum phanang than lo la si labang so lam ke ahok lo la ke CM si kening je vek alam lo la ke lapen ladak aku ala development puta lata contractor ke karbi gali Nepali kalang Nepali tu lake Nepali tu nge $60 lo ke contract ta claim long le kalang long le ta cherai long le la tu schedule tribe kali inglo maso kali la tum ke karbi gali det ke Nepali tum ke lage $60 long hala tum thanga jakong abe aku puthota alang litum ke independent adet ta duke Nepal adet duke alang litum ke alang litum han ke lang un e po alang kali lo a state chot kali itum ke autonomous state along to thela hala tum ke bange independent sadhin adet ta du thula hala tum ke anda dakka hala non bithung reng thama long ta contract Nepali si long chot buke nakte lapen ladak si theklong da lon he join tum chi than lo development start from the heart di la aning arlo pensi ahok development ke aning arlo pensi ka develop athe non da theklong da lo aning arlo kimat ha ke no dak aposi dak meeting na bangri bunai pulo lake kalang lo anke aning arlo mission asante welcome dile akula alang li si non ili tu masih meeting ka do nang nepo nang pa pheri do nang chok nang theng ji pu nang bi thi ji pu na pa pheri to ame thang dan da ASDC tu phan CPIML tu phan holiram tera tu phan joel to rong pia tu phan ki pu public meeting along la tu man te ka che chok ka je theng hen lo ke thek pu si alang li ki pu ane non ga me thang se ako ka che chok ka je theng ya phan ke Japon la te no pik alam la ke itum condemn lo la ke ako munit rat atum an la ke condemn nahi ako kroi credit nahi la son ka je chok ka je theng ani ke hang to phan ke election hud lang pe mi nahi pa pe rem pe mi nahi la to phan alangli non CM alangli si kaning je lo itum khai janang bong ke la puson kache chok kache theng kache kham khe kache boycott abang ke heno pik alam lo pusi alangli ningje vek lo la si labang so alangli kaning je a video a clip nili long do nili non nali tum phang parjuit po ase a sab sunal tum arjuit tha alangli ili tum CM kaning je alam Normalnya tuh siapa mereka? Mungkin dia kaya halo. Donald Trump jangan mungkin tengok, atau boykot tengok, Henry Kajiti tengok, apa yang mereka tahu? Ini sudah tahu. Ini tuh kalau di luar dia so tengok ke, orang kita ni orang kita apa? Akhirnya ini mat, ingin cek apa yang terjadi. Mereka tidak,
Sehingga ini tum ajulong lagi. Holiram rompi, holiram terang, jointo rompi tum si komat ni apa ke teng kapi tipu si pu. Angin non ke ili tum masih ametang masih aku ke teng ke cok ya kam kangton kapa piri ya kam ili ke ceng tu. Lagi terak me mialam, ingring me mialam, lagi demokrasi kapi ti lo lante. Kelang. Lapen nilitum ke nonta kebang nonta ronon ateng men si tum othip lo constitution ateng pen ing sam jin pen lapen kebang jila hasta mitu tum ke constitution ateng pen si othipu lapen la son sin tum dambompu lapen dak pining wele thos dan lin men da purun thulo komane ini tum party phansi ke thenge chok doko lapen kipithi doko kote ni tum da aron ateng men ke ing saina kok High Court sida ni tum damna kok ji lapen Supreme Court sida min tum damna kok lage lasi komane evidence doko pulutang te lapen itum da arona teng ben ordnang kok lage Kalang. APHLC ke kita arona teng si damji. Lase lapen kacit chok kacit heng puta claim kle. Ing samjin men si chesongi arona teng si chesongi. Lapen kang sai ta arona teng men si ing sai. lasi non dam thopilo na ilitum langnam sina non number hini bangala hanlo ilitum hemprek elong lelang tema sitame ilitum han hemprek long lia prans dami tum cari calon oi pusi 6 schedule gil tum hanang pialu Kelang. nang pi nang pi thanone ki ajir ki ding thu ma ke pa implement me bena jok labang so 6 schedule ke lapu biko sono masi tum warsai cuene de lasi labang so warsai ke cuene pena jok ladak ne le point wasi pupo iltum goreng kelong le pena jok rara tum ki duk number 1 lahelo number 2 an ke chelong le pena pran ke dam nang da do non puta keso ga chela thai ka ve pena pran ke dam nang la ta dolo long le phela alam ki pena jok a doya hu a hoy a dui border areas ki do karbi ki sungi phonang la ta dolo lapen khe inglong a kheng mo a phong ron donang lo lapen a jok a pran dam nang lo lapen warsai ka ve pena jok angtan kapre ka state damna lo itu makai hada ke do dampen warsai longji menipu ninga che thipen ki dam pena jok hala dak tala posonsi apran damna lo achuneng heta handang lang so sor ke hala dak ki thitang hadak fesari long pusipu dak mane pi thilo damar adet budi chewan lok lo dak hemsi komalong ipat thilo ne chini delo lasila son phonang lo lapen non ki padusi atumi pini ka chesong lai tum theklong prong lo emekpen difu government college long lake election admission alam loge charlie ariso ijang atu non puani anta ilitum log ka charlie dunji athai anta tum warsai long dunde lasi komentulong de la bangso la non nili point wise than lab lo a question lasi lapen ko son se ka cheplang long pop lapen ko mar lo dai Lake ilitum chini lo. Je difu government college hello karbiang long bong ke mene college lapen ke thenei lo lapen dak department tin ta do et dake lasi karbia student tum anke daksi por hinang jipu sini lita ke pulo lapen daksi ke dun petja panda kadu eta bor ilo seta dake karbiang long ke sikidul along ke bang pharua sita pharua sita bang pharu akar inglong so tim si long pet nahi pulo again non ke la ilitum acm tuluram ronghang ke ja asi council ke non bang pharu mong pen phosi pichot jipu si pichot la pen son si pichot titi angi pu ke development pu lo charli lepin ke tok ter petok long le lo da charli long le ko pe development lo son ke lake la po lake development ke li lake movement pulo to war silam admission lo henuni seta to war silam en mathadam tha hai mathadam tha hala kiddu katum la so to war silam eta alang litum ke gari pen wang thegi ma alang litum man thang da leve alang litum phan loop kapacharli alang litum man hem ki kimpi lai huisi kheti ka pe claim lai hu agyan si pinayel pen ke rap nangi hala si aso a hok development bang lapot ampen
non lai hui ke thek the posi ke claim posi sikhidul akam ke NFN posi bang akhe tom phan long li PF sakurita PF jata PF la ben kheti ke claim phan ta tractor na bang phan pilap posi ke than do na ta bang tum phan si than nun chot pot karbi do manget ke than nun ta agriculture extension service ata ki pipe pe na potsi non ta iltung karbi tung kheti ta claim thek the la pen itung ki du ka tum sai se la ante iltung ke misena kam lo ma lage a sol a hoka a development lo ma lage ka li lage lage la six schedule jong si np mimete kaita la son si che plan verpo la pen non ni tu six schedule en langi pu poto man se amningi titu meeting da dolong le six schedule alam ta ningje long le pu ka la ke therak me la pen ning so dung alam lage lapen lada ko thula ang tan dam na ko lo di binanga na tan ki dam na ko pena joy tuma pram dam na lada Kalang. kopi po sang tan dam na ko so bang lo ing tan da dam nang kok lo ke ong su kalilu ha suri ar risu o karjang tu ha Bangalore Chennai Delhi Mumbai bethe Kolkata bethe ke dam nang Guwahati bethe ke dam nang a hema richi osi a jaga tum ke lage itum kai de che than bom lo a jaga tum ke hadak dam po a piso a penna no panchi iri nang la po anda du lo kithi po hada kithi ar pum ta che wan long le ko an lo la pen lai hui to han wan et nang i pusi 2000 par suri hini rakre thokaning kan neli la CM apan la non ke lupo a CM pan lo pilo kalima ilitum six schedule implementation committee pen ilitum lo pilo la pen a form ka selam lo seta alang litum non anta thang da claim klede ke wan je phan da bor I ede alang litum pan wan ra kam ka pe claim ke misena kam ka pe claim ra ke chulong ya phan a methanga family ke chelang thek ya phan a project no anta silam pipe seta la bang silam pipe det po komani cho poisa cho hang nam lote suring koi suri ke pitu chom abangela ta vitu lage dorgiman de lage la songi mesen lo ma la suri ke suring koi pichom ke lage abinong ke rak ling je phan ke kok ling je phan si la tung ki vitu la bang ke la sida ke tum phan ke pulo constitution 6 schedule teng pensi tum phan ke jakong lang pelu karbiang long autonomous council lang seng pelu council do ko ka pita kopi pot warsai wan pithe khede lo ra tum phan sa la sila sona songja tum itum ko ra tum bibom nang lang ma lage bibom nang nelo lage rata tum ta chini masilo la tum ko pio posi ke wan thek the ke wan thek the number 1 ke lage sikidul ta chini ne sikidul apu taxi CM ta ke dolo sikidul po CM ta ke plan ilo sikidul po EM ta ke plan ilo sikidul po CM ang hoy ta ke do ilo sikidul po EM ang hoy ta ke do ilo sikidul po MP ta ang hoy ke do ilo sikidul po MLA ang hoy ta reserve ke do ilo MP ta reserve ke do ilo MSC ta ke long ilo an ke non ke sikidul ta chini thu the de ka chini thu yi gali ko man ne EM abang ke sikidul ante apu tap jap nangi a chuching tip te det nangi a suching ti te det nangi langching lu le det nangi po pak si ke than tu alangli arikong da we det nangi ring anjang nangi po pak si ke than tu la po an ke thek the atum ban si ilitum EM pu ke batu an ke ko pu si la tum le ke claim thek ilang la ke thek lora lam lo la ke la pot si ke thek ke la lo la pen esona bang ke thek ke hala vote ke jo hot Karbi atum chini ne de ramat hala Bongali la ben Bihari Ohomia la ben Nepali atum konat ma vote ki pike ong hala tum si hai det pu mathapo Karbi atum anda hadak si pidun thurong titi anke itu masih EM atum ke MST atum ke chini lo alang litum Bongali Bihari Nepali Assamese atum vote ben se alang litum election ke hai pu chini lamat si karbi atum phan inglong so atum phan ke thang da alang litum ke claim ji ajak kong ave la pen ka pheri alang litum la pen claim ji pule dam cheng sita hala Bongali Bihari atum alang litum phan ing check lap da titi la kan check lap da titi puta ilitum hanang si than hai hi anta akhiro pilosar na le pusan klar dak pen rat phan ke thana pot lasi itum manghunang ne six schedule moben ni pulo itum nalita than thule tholo salam ke six schedule pulo te achuching tim nang ke de nei pu constitution ave lasan ke topte
la sila la sona tum ki lu pu pe de pc pula la hello he la so siksidul lo lang et non ho nang litum ke do tum anda lang et non dak a chuching tip te det nang yi reng angjang nang yi pu dak a sap ta tok ti ang ke ilitum a iem ke ko na to lo dam lok no ni la so la ko na si long dam lok na a me thang do bongo sena tum tong ke tok pia a siksidul mala ta sa kiro pila la si la ilitum hanang che than hai he bongo sena bihari tum alang litum han kang cek pupini ta nang che than hai he se ta chu heta la lo silam nang yi puta committee silam lo amar alang litum claim hai de ko mat lon de ko pio lo ke claim hai he la si ilitum ke kamat tha lo ka chini lo alang litum han ing cek lap lap de lo la si hai he la alang litum ante la bongo sena tum political power pen si kang cek lo la ke la sila dak non isi non puthota question dam thopit po la ke tum langnam sinang politics po tum ka chini ne po si tum kai da che than no la so joy ne si tum pinia ni anda bang phung ba the khedel ison ba ala mi tum thanam lo pulotang te rar tum kama thaji ge politics wi lo aningar lo ke la so feelings bang do ber inte il tum politics ben pe te tum reng unjima la si la dak nili sonni ke thak do ham phanga song social organization la pen student organization la tum kopan si rar phan chesong pithek po la pen la tum ateng bulotang te la da constitution ba law lo ateng bulotang te elected tum si claim unji election ben kithur ben ke hai tum si claim unji ajat asonta la si hamphang asong dum ta kopine kama tha ke par sik pon nang ji ason duma non nelia tenge du pusini matha pon la solam thibake asi non depend masine arjulo athe hamphang asong non student organization ponon dai tum chesong bom lodi tet nang binang nei putame council ben bang pro ke delo nang bi bori delo ni ladak pen si appointment pinang ji exam ladak pen si council ben si selam nang ji pulo lata bang elected to kro ke delo bang appointment anda bang state panodai thurul kala lasi ili tum ladak pen ili ga chinia te bulotang te ili tum jong si elected kali pulote ili tum ke claim ke dam ona bange isi limited ni isi a jurisdiction on beyond that jurisdiction we cannot go ni lasi ipachok lim ke claim ona bang ku ke elected tum nai lasi la sobta elected ahok lo terong sang ho nang ligi pu ili tum hamphang asong mate loka charlie asong tum ta politics lo lata politics lo isi politics lo lata setame election ki thur pen ke haya tum si itum lada democratic update along bang ke kachari aja kong ke alang li tum along si do chot election men ke hai tum election pen ke haya tum elected body tum alang li tum si council setame chepahem khuji lapen lada kachari ka chalom aja kong an aron kapa implement jita alang li tum long si aja kong do chot ji assembly long setame lason thak thak lo lapen central union cabinet along sitame la son thak lo la si elitum isialam lo nonoson asam long ta thedung social organization to piglo alang litum ta chesong lo elituma khai akisunga isu pe na pathak penangan chesong lo sitame presaran se piun choti tilo memorandum litum pidam po government long summit po chief minister long summit po elitum dharna rally do po lan lo ke claim on ilitum ang ahoy do kolo da an ilitum hamphang asong ai methang amatsi assembly along ludun choksi executive kang ni along ilitum si che parai dun si hang dun prapran de ji ke tum aphan aja kong avede lo lan ke lasi aja kong ke do tum ke malo la ke democratic ateng pen ilitum han rat na ingwai nang ji rat nang kang wai plo tang te election pen ilitum han elected nang paman nang ji lan si ilitum session along punon executive along punon ilitum lam ning je dun aja kong doji lalo lasi sir nili nali pang asong pakla tu chera sonte nali long sinon ma tu pathe hamphang asong tum ta ke matha chilar che nai ma pusini li matha dam athe alang litum ahok lo ilitum nili ta hodisi ke hamphang asong long siklem lo adak se amai phulo lasi nili me thang experience ateng pen ke lan lo itum elected kalidia da posi ilitum session council long ponon ada state assembly long ponon parliament long ponon da me tum ludunu ne de la pena jo itum inning ke hanga teng pen constitution na teng pen itum claim long le de ni la sin no na por bange la hamphang song lo chali asong dum ta ki matha
par siksi ake mielong ka cirap tu nai la bangso keng kamang kona kenang so dolo nang dipet kamatha la hello ne ligama tha hampang asong atum anta alang litum ta arpudo responsibility do athema alang litum ta society mission nangi karbi inglo so tum an mission nangi po phansi hampang asong pinchong lo la posi alang litum non ke do bom la akichok che a leader a party atum long si aku dun thu bom la te alang litum a methang a responsibility ke kache claim clear son che mandat la athema non ke litum theklong lo elitum 2013 aning kan bang pharukrepli a teacher appoint lo halabang song bong pen karbi atum ke trokner kebe la pen bang a ke tum phan ing tan ben ke bang atum phan bang suri sira bang pharuke thomra bang inkoy atum phan ke ing tan ben ke wan tum han si pidat lo an ke la son give me pen a job elitum karbi atum ningkan isyang bong bang trokner kep a teacher atum jong si sika suri krepo ciklo jon ador maha du pulotante ningkan isyang bong kuti sira lak phikebra phisi karbiatum longdun choji halabang ingtan men ke wan ngatu bang suri sira bang pharuke thomra ingkoy atum ningkan isi ben ke longji kuti ingkoy ra ke thomra lak troxikebra trok alak apoisa alang litum longji hala kuting koi rege thomra lak troxikebra trok apoisa ke dak ing long asu tu karbia tu ma phan ki pinang ya poisa lo la ke long nang ya poisa lo non ke chi tum si pondet tu ante la ke ilitum kiduk ke la son posi kiduk lo ke sita hala bang suka cheplang pot ke ilitum hang phang song ta non anta la pu ingkir dun tip kham khe dun tip un edet lang la pen non elitum thek long lo ma teacher ta ki ko student ta bang pharo bong pen bang pharo asita inglo ma so tu mazi ki pidet nang ya thai bang pho si pichot pu la ta elitum non anda khang de khelang ningkan ko anlo ne la son si cheplang tang lo lang ke la education ke elitum a em do bo em do education higher education em tadu higher education pole de college ke higher education lo em do alang litum se claim lo la elitum principal college principal phan litum adai tin bare ta chokchi athema lage alang li cm la pen em jong si chekroi dun de cm and em jong si order pipit hala principal ke claim un ede jigente athe council si judson da claim oi putang de loke kalang lo aja kong pidet lo ken de lo pen si la si la son non ta me si la nam na council pen jong si ja kong pitang lo 6 sidul pen si ja kong pidet lo pu wo hisida non ma thadam nang sakuri ki piga phelam lo a sab so alam admission Cuendun vogi palam alama joini penta ha himonto biswarma no ke damna bulote lake aja ko gachiwar kali bulote kopiela kali ala himonto biswarma ke da aja ko vedet ke la hello he ko pusi hala tum aja ko ange ki putu ke himonto biswarma pen order wan lo pupu ki pupu ari daksi order ke la daksi order ki piho dakpensi himonto biswarma pen la dak order piho lang etno nang letu education minister si kemji pu dakto tiu lagi ante ko pusi hala ajak kom ka bang order ka ki piun e bang among le order enam thurong ti tipia por lo lake lasi matha tha esa lage non ki admission alam bulo ni admission asabera lam ning on si hala daga jakong gachi wadam ka kar judam tu bulo lage ki lu pu pede ki oi lasi murkho pu lo kente karbia tu pan ai karbia tu ki puji ke abinong ke la ki jadum hansi ki puhela amat itum alangli itum ke jadum murkho pe na jo ki lu pe na jo ilitum rat atum tala swa anong juno ke chudu nang koklo deng du nang koklo non ke lage admission alam la vore ngabar sai panda hola long se arjudam puma late long le ta hola somni long se arjudam puma le pota pinai oi karbiang long hem thulo mahala kopio nengwe pi ham se chutu ni ma ta ala pase arjudam nei oi la pu an akam ko pulon te la ke thirak me mi akam kalila ala le tum puda tame jong si claim the khelo polote che ola tamelo ke kalang te
แท็กเทโลก็ได้รายนายนางนี่ล่ะ anke jong si tum student dompan kipian thai value ponte asid increase that non pusi pinita ni litum cm pan low pilo Kalang. low pilo asid increase asid pe ong that nangi lake student tum anta ham hanga soranta lake demand lo la solam Kalang. asid pe ong that nangi la penjong si pe ong thai value ponte dipu college a campus dak dipu town ar lomat along ka preka kim to that weekend te la pen hala dak la singili tum demand lo la dipu campus dipu college a campus along ka preka kim to that nangi la pen hala hostel ar lo so pan la pen so dom panta hostel ta kim pi that nangi la un ede jima ko pia posi ki un ede po jom si ko mat ni ke su pini ato pini ke su na baso sisra la ke bribe apulite phak ok jom si abatai batai phak that un pu ana poisa do pulite college ki kim ya pan ko pia posi poisa vede ange development pu ke pu ko pia development lo ko por hia thai da ve hospital lo da injection da ve dowai da ve ako nili lang doctor da ve ko pia development lo lang nam e tha hedi government college ke anong ache thangklong ke karbiang long ke difu government college han lo Kalang. lapen kapre ka state dam tha district dam tha nali tum ni humri dam ikha college lo imet ha tum si admission long nang po bangadim ke bangamet ha tum si chalong la peti lo Kalang. la si karbiang long to lang bon la song ka che plan ke ni thek long la sini tung kar julo ko pia lo pen si la ka salam lo Kalang. sit pho anong dun chot nang ipu ko pia lo pen lo nang than serak ni public tum han than serak ni ko pia lo pen si la ke claim ma la CMEM education na tu Kalang. Lapen toy heta neli ningje lo la solam jong si dipu government college along student upon asit si kawelo cetang te delo pulutan te karbiang long long akap anta hal hai lonta kacharli upon facilities kopima asona mungkin nang ji hal hai long claim hai college ta misen san son hamren waisong college along ta chair kado kawe library anta misen posante dipu college along bang epin sita hada tak le charli sita me asida bang ki chijok plot po lapen sina college along ta la son thak thak le misen tamil hada ta posante lapen stand card yang long college rukasen college thong lobe college la kado kawe college anta awar sai bang ke pamisen san claim asante ilitum asida phan lapuan matha thedet seta chogi polo seta non ki la hai bang claim kledet ajo ini si aningkan wang ta labang so ki sungel tum bang ke chetong nang ver la hello education actual development pulot hai a hok development pulot tang de ningar lo pamatidi ningar lo pe meji pulot education mission nang ji college mission na labang se a hok development lo la BJP long kam ka kidun atum phana ta nil tum long wa etu pule puli sitha la lamba ge chini tu la bang ke development pulo tang te education si ke thek pe mi nai education ana thu bang si ka prang nai la pen il tum health ana thu hospital an si hospital hai hui si ke mi nai aprang si ke la pen agriculture chulong nai ju nang nai a hem do nai la helo ke nang ji ke chulong nai pumala bang la chu la sola ke chu bang ali खेती cho claim ben chu long nang ji po bang suri trong nang piamat mal pu gunda hai hui ta claim mat party chu pruya la sola bang gali chu bang ali bang phan meeting long khang do ma hapu ok ta chu long ar niang sam chu prui long po bang sola bang ke chu phan gali la si peneng we aport lo posi la si pijo je aprang si rat phang tuning ri lo la pen ni ngang tung la lo itum politics pulote itum chini lo na tok lo politics is about state politics is about government about power kopia pose admission pose council um sakuri pione de lo kopia pose ang tan dam nang lab lo karbi itum kopia pran dam nang re lo la so power la so jak kong kache khang thek pose pini itum kisung nang re lo ili tum son phoson tro ja kong non antai tum la so kisung
kangcir pen kiti aprang kita na bore na cycle long dun pen kidu ilata ison lo school ke chali long leta lata ison lo itu makang ting long sidokok lo lapen do thulang long le phelang itu maja kong dokok council dokok anda itu pota long nunde kece tum si pini ani nang chera thip lo itu malong ri lapen do thulang warsai ka we pena jok itu me henu no kam da pini tum claim nang lo mane bange munit ki pathi mane bange solok ma sai lang lo tum claim nang lo kopia pot lo la hai ke tum council long itum la ke thek ding ke japon tum ke thek the polo la pen jakong mo pen itum pulo jakong achi odun thek the posi la son phona tol political aja bro political rights ke ot kalang kia po kalang la si la bang itum pen kamat ha do si tum student tumta la student ningkan trop ningkan krihini arta so maratu bang hem si ban ke do no Nogam district along Golaghat along Silchar along lapen ke Murigaon along Kamrup along ban ke do so maratu elong adim ni la prameda pubom lo kithi da thilo elong adim ke Nogam district Karbi organization to Nogam district Karbi students association to ridun si long dun lo isi asamis atum ahem Karbi also pan bang acting along hikolipen in China ribe si kok si gibi la si kape job tang te tu mathapa mi pa nei don atum jite tum ke weird that pola pen aprang tum ching thurun that po ko eson nam ni lipuing tu la ilitum tuliram rong hang ke hai puta putu ing tum thu the hoi pan le athe ma lang li non ke bunda parts ke claim tu ason bangka do etum pan meeting ke khang dun ka do besi ke claim pot jo sita si empor ke hai pule ho alang li phan choning ri lo ne le tunge ka choning ri thi ne le tunge alang li len ni tum phan jong he na na bakeri sita APHRC ke meeting e do bombo la ben 60 do lam ke than bombo munit tum lake jong he le alang li tum claim sita lake ni tunge claim bombo athema la bang itum han ka pa pheri pen jo man kapacini ne ka accounting ajo kapacini ne na tu kapi do bom akam ke claim bang ke constitution long da tum puer lo free legal aid service bude free legal aid service da are tamilo majuk le dam da constitution lam ake me lam an thandam re tamilo siar ake me human rights non ajat non aron da thandam tamilo busi constitution ben indian constitution ben to mancha kaung nang pelo Achieving hill state in northeast India through non-violence. PR India keto kitab la hela. La si non-violence pen mane ke chi chok pe chi theng ben kali pusi nilitum APHLC tungge non APHLC bang dalo aprang APHLC bang dalo la si aprang APHLC bang da APHLC tungge astap ta chi chok se theng thi mongalia tum bang chok dun lo la ke nili classmate inu da bang pan walang punitum akur ke walang nili class bang Kolkata pen gunda che wanamat bongo senatu apok chudlut amat piti lot lagi khasia pan se ka piti tu state ke hang apo se ka piti tu khasia tu nge bang apa ni piti te ala bang suta to la se apor do lo pot pineng we talk show 62 lingding pharo sira trokebra ner keblong na chi tong don sir jai ka thar retired IAS officer nangli phan choro lo talk show long sa me tum clark dak pen anso se nang thanun theka pot la pen ake hai sir depend rong pi nangli phan da me puthot choro chulo pineng we le thota nangli apor nang chi pi don pot la pen don rap la pen jirpi jirpo atom phan neli hin pen chuning rilo nangli tum unan serik tha la pen itum ingsam ji nei la pen itum constitution ateng se othip la si non da othip ji la pen ke bang jilang tan tum othip ji nitum ka che song bang ke la han lo la pen komane jong si nitum phan bidi kilang no pen la son aron ri pen la son nga pasik sak do kok la pen ni tum members asong ja tumang bong kopine la son acham ke dam nang do kok pote nitum aron ateng pen othip pu lage nitum high court adam ji supreme court adam ji
lasi pachini thulo lasi kewang jila kapre party tum political party tum banta lason ka pasik sakse dia ja phangsi nile tum mahin pen than pachini bonlo lasi pining we talk show bangke nil tum la pansi kang tono kado e banta kardom Kardom.